Helo! Unwaith eto, mi fydda I, Dr Möebius, yn eich tywys o amgylch yr anhygoel, y ran farwol mega. Yr wythnos hon, mi fydd Aled Caled a Bach yn sôn am y gemau diweddara, cyfle unwaith eto i ymweld â'r megadol, mwy o wybodaeth yna mega ffeil, a chyfle i chi ennill copi o'r gêm Skitchin i'r Mega Drive yng Cystadleuaeth Bil a Dil. Cofiwch fonio, daw rhif ar ddiwedd y rhaglen. Lly banta ni ar y rhaglen gafodd ei chreu i wasanaethu'r byd cyfrifiadurol. Coch, dwi'n meddwl. Briffordd electronic. Hei Aled, sut mae pethau? Wel aha. Iawn, diolch. O'n i'n nghanol gwneud ymarferiadau. Mae'n rhaid cadw'n heini yn y busnes yma. Wel aha. Ac efo cyhyrau fel na sneb yn dadle. Pa games gen ti ni wythnos yma ta? Wel, cyn i ni ddechrau, mae'n y llythyr di cyrraedd Aled Caled. Llythyr sy'n gwneud Aled Caled yn grac. Llythyr fan hyn yn honni bod Aled Caled wedi bod yn crio yn ei ffeit diwetha a bod mam wedi gorfod dod i'n ôl fi. Celwydd, tydi Aled Caled byth yn crio oedd rhywbeth yn fy llyged i na gyd. Tywaith am hynny, yr wythnos hon, Lamborghini Challenge. Game rasio ar gyfer yr SNES. Yn y gêm hon, rasio Lamborghini di'r gamp a'r wobr aren paching. Gallwch chi ddefnyddio'ch arian i fetio'r bob ras neu i brynu offer ar gyfer eich car. Fydd angen reidar i weld os di'r heddlu'n cuddio rownd y gornel a super brakes i arafu nawr mewn da bryd. Hei, sneb eisiau talu dirwy yn enwedig Aled Caled. Un nodwedd diddorol i'r gêm yw bod hi'n amhosib clasio. Fedrwch chi yrru drwy pylons, dim problem. Hefyd, unwaith ym mhob ras, fedrwch chi ddefnyddio eich turbo boost. Ond byddwch yn ofalus. Gall gymryd cornel tra'n teithio 300 milltir awr fod yn broblem. Mae'r dewis rhwng manual neu automatic gears yn syniad diddorol, ond tip Aled Caled, roswch dy'r automatic. Cofiwch hefyd, wylio'r ceir eraill, gall unoc eich hala o gynta i bedwerydd cyn i chi fedru dweud, Aled Caled, ti yw'r gorau. Dyw'r gêm yma ddim yn ffôl, ond mae yna gemau gwell ar y farchnad. Lamborghini Challenge, 7 allan o 10. Diolch Aled. I grynhoi felly, dyma'r manylion. Lamborghini Challenge ar gael ar yr SNES ac yn costio tua £100. Gêm rasio'n reit syml efo'r cyfle chi fetio ar y canlyniad. Ond mae yna gemau rasio llawer gwell o gwmpas. Mae'r graffeg yn anhygoel o dda a'r sŵn yn gret, ond peryg y byddwch wedi diflasio'r hwn ar ôl tua mis. Bar mega'r Lamborghini Challenge, 7 allan o 10. Hei, Möebius di mynd, ond tip anhygoel i chi gyd ar gyfer NBA Jam ar yr SNES. Dewisiwch yr opsiwn password, wedyn rowch y llythyren A, wedyn y llythyren R, wedyn dewisiwch K, ond bydwch gwthio dim byd eto. Rowch eich bysedd ar L a R sydd ar top eich pedal. Yna, gan ddal L ac R, gwasgwch Start ag X. A drychwch, mae Bill Clinton ar Lywydd America, nawr yn aelod o gyngor NBA. A mae'r hen Bill yn dipyn o chwaraewr. Hei Bill, boom shakalak! Pe bawn ni gofyn i chi enwi un cymeriad o fyd y gemau cyfrifiadurol, bydde llawer iawn ohonoch chi'n enwi hwn, Sonic the Hedgehog. O'r holl gemau sy'n bodoli ar miloedd o gymeriadau greod, hwn yw un o'r mwyaf poblogaidd. Daeth Sonic yr Hedgehog o stabl Sega 5 mlynedd yn ôl, am fod Sega yn awyddus i greu cymeriad newydd a hoffus i werthu ei gemau, ac i gystadlu â llwyddiant anhygoel Mario gan Nintendo. Nad oedd gan Sonic ddim gêm arcade yn gefndir iddo, ac na chafwyd y fanffurf arferol wrth ei ryddhau, yn syth ben cafwyd ymateb anhygoel iddo. Roedd yn rhaid i Sonic guro'r gelyn, Dr Robotnik, oedd wedi herwgipio holl ffrindiau Sonic a troi'n fwystfilod, ond drwy fwrw'r bwystfilod hyn, fe ryddhawyd a newid yn ôl yn adar Bach, yn wiwerod a llygad fel o'n nhw gynt. Roedd reolau Sonic yn reit syml, ond mi roedd i'r gêm steil gwahanol. Medrai Sonic redeg drwy dirwedd oedd yn newid drwy'r amser, yn cyferbynnu ar blociau diflas oedd mewn gemau platfform eraill. I'r rhan fwyaf ohonom, diwrnod digon cyffredin oedd y chweched yr rhugon o Dachwedd 1992. Ond i bawb oedd yn bechgyn ar Mega Drive, hwn oedd Sonic Tuesday, sef diwrnod ryddhau Sonic 2. Gwerthwyd miloedd o gopïau o'r gêm. Yn wir, mewn rhai siop yn Llundain, aeth pob copi o fewn 2 awr. Gwelwyd cymeriad newydd yn Sonic 2, Tails.
Llwynnodd Bach efo 2 gynffon oedd yn cynorthwyo Sonic wrth iddo geisio trechu Dr Robotnik. Rhoddodd mwy o bwer i Sonic, mae dref fynd yn supersonic trwy gyflymu yn yr unfen. Roedd hi'n gêm enfawr i gymaru efo Sonic 1. Erbyn hyn, Sonic oedd arwr Sega, a phawb yn edrych ymlaen yn eiddgar at gweld Sonic 3. Doedd ar y farchnad ychydig fisoedd yn ôl ar y 24 o Chwefror 1994 ar y Sonic Third Day. Yn nod unwaith eto, oedd achub yr anifeiliaid di-newid oddi wrth Dr Robotnik, ond y tro hwn roedd hi'n bosib chwarae Tails hefyd, mewn gêm enfawr. Mi roedd pob zon 6 gwaith yn fwy na zon Sonic 1 a 2, a'r graffig ar effeithiau yn drawiadol. Datblygiad newydd a defnyddiol yn Sonic 3 oedd y gallu safio eich safle ar ôl pob zon, fel bod modd ailgychwyn yn yr un man. Be fydd nesau Sonic? Mi fydd gêm rasio'n cynnwys Sonic a Tails allan cyn hir, ond beth bynnag am y dyfodol, Sonic yw drinog yn enwoca'r sgrin fach. Mi fydd y mega ffeil yn ôl yr wythnos nesaf efo ffeil arall llawn gwybodaeth. Unwaith eto, mae'r trydan yn llithro drwy'r llawr ac mae'n bryd i ni ymweld â'n harbenigwr ola. Dwi'n meddwl ei weld bi bach. Melyn. O ie, bi bach. Sy'n nhw gemau newydd y ti wrthos yma? Ie, wel, o na, brain scramble, mae gêm yr wythnos hon wedi hala fi'n dwlaw. Pop Twinbee ar gyfer yr SNES. Chi yw Twinbee, prif ofalwr ynys Dongwri. Yn anffodus, mae Pennod yr ynys Doc wedi troi'n wallgo ac yn defnyddio gweddill ei fyddin i geisio meddiannu'r ynys. Felly, eich tasg chi a ffrind, os chi eisiau, yw i ailfeddiannu'r ynys ac i ffwrdd â ni drwy'r graffeg mwyaf lliwgar erioed ar yr SNES. Mae yna gymaint yn mynd ymlaen. Mae'n anodd weithiau gwybod be di be, pwy di pwy, pam di pam, ffal di ral a ffal di ro. O, chi'n gweld, mae'r gêm yma wedi hala fi'n hollol wirion. Wrth i chi fynd yn eich blaenau, gallwch chi gasglu power-ups sy'n rhoi pwerau anhygoel i chi gan sicrhau y byddwch yn achub yr ynys. Mae'r gêm yn weddol hawdd i chwarae yn llifo'n brydferth a'r lliwio'n asio'n brydferth yn eich chwisgo i fyd ffantasi. Fod y gêm yn reit hawdd, mae e gymaint o hwyl i'w chwarae, byddwch chi'n mynd nôl at y gêm a tro ar ôl tro. Ar ddiwedd bob lefel, mae yna fadi cas. Trechwch hwn, ac mi byddwch chi'n cyrraedd y lefel nesaf. Lot o sport, gwallgofrwydd pur, pop yn Twinbee. 8 allan o 10. Diolch, bi bach. I grynhoi felly, Pop yn Twinbee ar gael i'r SNES ac yn costio tua £100. Gêm seithio'r safon ucha, efo graffeg ardderchog, sŵn anhygoel ac elfennau o hiwmor rhaid godi gwyn i wyneb a mwy o difrifol ohonoch chi. Ar y lefelau hawdd, fe allwch chi orffen y gêm o'n wythnos, felly ewch am y lefelau anodd i'ch dyfyru am fusoedd. Barn mega, 8 allan o 10. Unwaith eto mae drysau'r megadom ar agor ar gyfer y sialens fawr. Yr wythnos yma yn y fynedfa ddi, mae Manon Wyn Jones o ysgol Sir Hugh Owen. Mae Manon yn 12 mlwydd oed ac yn berchen ar SNES. Ei hoff gêm yw Super Mario All-Stars. Yn y fynedfa wen, mae Rian Blythe hefyd o ysgol Sir Hugh Owen. Mae Rian yn 12 mlwydd oed ac yn chwarae ar yr SNES. Ei hoff gêm yw Super Mario World. Cymerwch eich safleoedd o flaen y sgrin. Croeso i chi'ch dwy, a'ch sialens yr wythnos hon yw Super Mario Kart sydd ar gael i'r SNES. Pob lwc i chi. I gyd sylwebu am i, arbenigwr rasio mega, Aled Coled! Wel, mae
hon, ti sydd yn chwarae rhan y Koopa Troopa ar y sgrin top. Rhian, ti yw'r toadstool ar y sgrin gwylod, sbotiau coch ar dy ben. Fel ydych chi wedi gweld yn ni ar cwrs Star Cup neu Koopa Beach. Ac fel ydych chi'n gweld, mae'r ddau nhw yn teithio dros y rhan. Darnau gwyrdd, dwi'n siŵr iawn beth yw'r rhan gwyrdd, falle to'r gwymon, neu falle rhyw fath o blanhigyn neis. Ond wrth gwrs, fedrwch chi bwyta gwymon. Yn union. Ond gwylio mas am y dŵr y ddwy ohonoch chi, achos wrth gwrs mae'r dŵr sydd yn glas ole yn ddiogel, mae'r dŵr sydd yn glas tywyll yn beryglus. Diolch yn fawr iawn, Beth sy'n digwydd wrth unrhyw ddreifio dros y market cwestiwn? Mae yna modd iddyn nhw bigo fyny arfer sydd ddim yn ei stopio'r llall rhag ennill y ras. Fel gwelwn ni nawr, mae Manon ar y top y chwarae rhan Koopa Troopa, a'r fi'n bigo fyny, wel, dyn ni'n gwybod to. Mae newid wrth Mae newid, a mae hi yn dewis banana. Mae hi'n gollwng banana, yw e'n mynd i hitio. Na, mae'n methu toadstool ar y gwylio fyna. Da iawn ti fyna Rhian yn methu y banana. Ac ydyn ni cario man, wrth gwrs Manon yn ar flaen, ar frig y ras ar y foment, a mae'n mynd i bigo fyny, beth wneud i bigo fyny, gallu'n gweld wir, ond mae'n bigo fyny, banana, unwaith eto, mwy o bananas. Mwy o bananas, dyn ni'n mynd yn hollol bananas fan hyn, yn hynna'n Möebius, achos dyma'r lap ola. Ar y foment, mae Manon ar y top, yn y blaen, ar y gwaelod, mae Rhian sydd ddim ar y blaen, a dwi wedi gwneud o na, mae hi'n gwthio fyny'r cynta, o na, mae'r rinell terfyn yn dod i fyny, pwy sy'n mynd i ennill, agos iawn, llong y ferchad y Manon, ti yw Pencambor, a Megadome. Wel aha. Mi fyddwn ni'n ymweld â'r Megadome o'r wythnos nesaf, a chofiwch, os da chi y gwylwyr am gystadlu, sgwennwch neu ffoniwch. Llongyfarchiadau ti Aled Evans o Gaerfyrddin, mi wnes di a miloedd eraill sylwi mae celwydd oedd y camera cywirol. Does dim ffasiwn beth yn bodoli. Mi fydd copi o FIFA Soccer ar y ffordd i ti. Ond nawr, mae'n bryd i ni ymweld â'r ddau ddehyryn, Bill a Dill. Cofiwch, y dasgu chi yw penderfynu a wrth ddyfais yn bodoli yn ta celwydd i'r holl beth. Helo, fi di Dill. Na, fi di Dill. O ia, fi di Bill. Helo. Ac yr wythnos hon, mae gennym ni beiriant CD neu tut-ddisg. Tut-ddisg. Anhygoel dros ben, edrychwch. Ar y foment, mae'r peiriant yn dehongli pa fath o gerddoriaeth dwi'n hoffi. Yn ôl y peiriant, hoff gan Dill yw defaid William Morgan. Ond, Hoff ran y gan yw'r git gan. felly, Trwy gweithio play, mae'r tut-ddisg yn symud syth ymlaen i'r git gan, sydd yn plesio Dill yn fawr iawn. ffwrdd â ni. Y CD clyfar yn eich siopau fori. Mae'r cwestiwn yn ddigon syml. A yw'r CD clyfar yn bodoli neu celwydd yw'r holl beth? Ellwch chi ffonio efo'ch atebion ar unrhyw ffôn sydd ar agor nawr ac am awr ar ôl y rhaglen. Y rhif wrth gwrs yw 0800 45 10 10 0800 45 10 10. A'r wobr, gêm Skitchin ar y Mega Drive. Ffoniwch nawr. Cofiwch ffonio hefyd os ydych chi eisiau cystadlu yn y Megadome, adolygu gêm neu ofyn am gyngor a tips. Fellwch chi sgwennu hefyd, y cyfeiriad yw Mega, Box 4000, Caerdydd, Ecef 5, 2XT. Tan tro nesa, dabo, a chofiwch roedd gan Albert Einstein y menydd mawr.